A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz yiem camv norm deic-bung orqc. Maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv fai Zong-Guoqv, Meiv Guoqv orqc, ndau wuov Janx-Laauv deic-bung fai yiem Taiv Guoqv yaac fih hnangv oc. A'hneiv caux mbuo duqv jiu tong orqc, mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic orqc. Yie se Jiem En orqc, duqv caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac liuz, lomh nzoih orn laanh nyei hnyouv orqc, mbuo lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv nyei Iu-Mienh, lengc jeiv dongh mbuo sienx liuz nyei mienh, bun mbuo za'gengh maaih sienx fim henv, bun mbuo maaih nyungc zeiv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei jangx taux mbuo Iu-Mienh dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh muoz-doic, yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac hnamv meih mbuo, oix meih mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv taux za'gengh sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv haaix, Tin-Hungh nyei baengh orn za'gengh hnangv haaix haih tengx duqv meih mbuo orqc. Weic naaiv tov Tin-Hungh bun meih mbuo koi hnyouv liuz lomh nzoih muangx dienx taaih liuz, se gorngv haih hnamv duqv tong, hnamv duqv zaaic, mv dungx zuov lauh liuz naaiv mbuo lomh nzoih caux jienv sienx oc. Ih hnoi mbuo ndau wuov nyei hoc-dauh orqc, naaiv caamx mbuo gorngv taux nyei hoc-dauh se yiem Gong-Zoh Sou, bun mbuo lomh nzoih mangc orqc, yiem Gong-Zoh Sou, Gong-Zoh Sou yiem 11 zaang da'yietv mingh taux 18 yiemc orqc. Gong-Zoh Sou 11 zaang da'yietv mingh taux 18 orqc. Haaix dauh maaih ndau wuov Ging-Sou mbienc nor, lomh nzoih koi mangc jienv mingh orqc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih mbienc yiem fatv nor, yaac mv benx haaix nyungc oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se lomh nzoih longc hnyouv muangx orqc. Gong-Zoh Sou 11 zaang da'yietv mingh taux 18 yiemc orqc. Ging-Sou gorngv yiem Gong-Zoh 11 zaang da'yietv, Gong-Zoh mbuo caux yiem Yu^ndie Saengv nyei gorx-youz haiz gorngv Janx yaac zipv Tin-Hungh nyei doz. Bide mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, maaih deix sienx Yesu nyei Yiutai Mienh, dongh oix bun sienx Yesu nyei Janx jiex gaatv nyei leiz wuov deix, gorngv Bide. Ninh mbuo gorngv, Meih bieqc Janx nyei biauv, ninh mbuo yaac maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, meih zungv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Bide ziouc yiem gorn zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv nzengc naaiv deix jauv-louc bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, Yie yiem Yapv^faa Mungv daux gaux wuov zanc, buatc hinc yaangh nyei sic cuotv. Yie buatc maaih nyungc ga'naaiv hnangv yietc kuaaiv ndie jangv nyei, yaac hnangv nanv jienv biei norm gorqv yiem gu'nguaaic lungh bungx njiec daaih ziangv jienv yie nyei nza'hmien. Yie mangc longx wuov kuaaiv ndie gu'nyuoz buatc maaih saeng-kuv, maaih hieh zoih, maaih nyorng ndau nyei ga'naaiv, yaac maaih ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Yie yaac haiz maaih qiex gorngv, Bide aah! Jiez sin daix naaiv deix ga'naaiv nyanc aqv. Mv baac yie dau gorngv, Ziouv aah! Maiv horpc zuqc nyanc saah? Oix zuqc gec nyei caux maaih uix nyei ga'naaiv zungv maiv bieqc jiex yie nyei nzuih. Mv baac maaih qiex yiem lungh gorngv da'nyeic nzunc, Tin-Hungh bun haaix nyungc cing-nzengc, maiv dungx funx maaih uix. Hnangv naaiv nor gorngv buo nzunc liuz, wuov kuaaiv ga'naaiv ziouc siou faaux lungh mi'aqv. Doix wuov norm ziangh hoc, yiem Si^saa^li^yaa Zingh mienh paaiv daaih lorz yie wuov deix buo laanh mienh daaih taux yie hitv wuov norm biauv daaih aqv. Singx Lingh mbuox yie gan ninh mbuo mingh yaac maiv dungx samx-soqv. Naaiv deix juqv dauh gorx-youz yaac caux yie mingh bieqc Ko^ne^li^atc nyei biauv. Ko^ne^li^atc ziouc mbuox yie mbuo ninh hnangv haaix nor buatc dauh fin-mienh souv jienv ninh nyei biauv gu'nyuoz mbuox ninh, Meih oix zuqc paaiv mienh mingh Yapv^faa Mungv lorz laanh mienh, mbuox heuc Simon Bide, heuc ninh daaih meih naaiv. Ninh oix gorngv deix waac mbuox meih. Meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc weic naaiv deix waac duqv njoux. Yie jiez gorn gorngv waac wuov zanc, Singx Lingh ziouc njiec daaih yiem ninh mbuo nyei sin, hnangv zinh ndaangc njiec daaih yiem mbuo wuov nor. Yie ziouc jangx zuqc zinh ndaangc Ziouv gorngv nyei waac, Yo^han longc wuom tengx mienh jiex leiz, mv baac Tin-Hungh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. Hnangv naaic, se gorngv Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun wuov deix Janx hnangv mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc wuov zanc ninh bun mbuo nor, yie fungc haih laanh Tin-Hungh? Zuangx mienh haiz ninh gorngv naaiv deix waac, ninh mbuo ziouc maiv maaih waac gorngv aqv. Kungx ceng Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo gorngv, Hnangv naaiv, Tin-Hungh yaac bun Janx haih goiv hnyouv guangc zuiz duqv ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei waac za'gengh benx zien leiz. Ih hnoi Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnyouv bun taux yie mbuo Iu-Mienh oc. Bun yie mbuo Iu-Mienh haih bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou, yaac haih sienx kaux Yesu yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc hnangv Ko^ne^li^atc mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv aac, tov meih Tin-Hungh tengx yie mbuo mienh muoz-doic koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, bun Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv, bun meih nyei Ging-Sou nyei waac njiec nzungh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ziangh maengc mbeux cuotv yiem Ging-Sou nyei waac, cingx daaih bun yie mbuo maaih maengc haih gan longx Ziouv Tin-Hungh, haih bun yie mbuo mienh maaih lamh hnamv maaih lamh kaux, yaac haih hingh jiex baamh gen hiuang orqv nyei Saadaan nyei mienv nyei hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Weic naaiv yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou, liuz bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh oc. Yie mbuo hnangv naaiv jouh meih, kaux meih daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh duqv nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou ndaauv deix nyei, mv baac mbuo oix nzutv zunv se dongh buatc taux Bide gorngv porv mengh taux jiex daaih nyei jauv dongh Tin-Hungh longc ninh zunh kuv fienx. Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv se Bide zunh doz bun Yiutai Mienh, dongh sienx Yesu nyei mienh liuz, mv baac caux jiex gaatv nyei leiz, yaac oix bun mienh caux jienv jiex gaatv. Naaiv deix mienh oix zuqc bieqc hnyouv bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx za'gengh sienx zien kuv fienx, zien nyei kuv fienx nyei doz-leiz. Maiv zeiz loz-hnoi nyei doz-leiz caux aengx zorpc jienv, liuz aengx hatc mienh, bun mienh zuotc jienv, zorpc jienv sienx. Weic naaiv ih hnoi mbuo buatc longc jienv haic nyei dorngx, longc jienv haic nyei dongh bun mbuo Yesu nyei mienh muoz-doic bieqc hnyouv. Yietc norm dorngx dongh longc jienv haic, dongh sienx Yesu nyei jauv, dongh yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Naaiv se gorngv taux loz-hnoi nyei loz-leiz, loz-hnoi nyei jauv-louc, fai douh zong fai leiz, nzunc baav fai nyungc baav haih laanh zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx, fai haih dangv zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun Ziouv nyei kuv fienx maiv haih mingh taux ganh dauh nyei ziangh maengc, weic zuqc naaiv deix jauv. Weic naaiv Yiutai Mienh longc jiex gaatv nyei leiz fai longc ninh mbuo nyei leiz zoux duqv wuonv, zoux duqv maaih hniev-daauh jiex ndaangc, cingx daaih zoux bun Ziouv nyei kuv fienx maiv maaih mueiz fai zaamv njiec, zoux bun Ziouv Yesu nyei kuv fienx maiv haih mingh taux ganh dauh nyei ziangh maengc, maiv haih bun Ziouv nyei kuv fienx mingh taux ganh fingx mienh, yaac maiv laengz nyiemc zipv ganh fingx mienh sienx Yesu. Yaac mv a'hneiv se gorngv ganh fingx mienh haih sienx Yesu, ninh mbuo maiv mengh baeqc weic zuqc ninh mbuo funx ninh mbuo hnamv nyei jauv se maiv zeiz dongh Tin-Hungh oix bun ninh mbuo hnamv nyei dorngx. Weic naaiv mbuo se daaih buatc naaiv yiemc Ging-Sou nqa'haav Bide jiez gorn zunh naaiv deix kuv fienx, zoux bun naaiv deix Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, bieqc hnyouv mengh baeqc taux, o, setv mueiz daaih Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo gorngv, o, ih zanc Tin-Hungh bun Janx haih goiv hnyouv guangc zuiz duqv ziangh jienv. Naaiv se benx peix fuc haic nyei jauv bun ninh mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, yiem gorn ndaanc zeix lungh zeix ndau nyei za'eix. Mv baac ih zanc naaiv deix Yiutai Mienh ninh mbuo mengh baeqc hiuv duqv dingc taux naaiv deix jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc mangc gaax, haaix nyungc za'eix dongh bun mbuo haih bun mienh haih sienx kaux Yesu, mv dungx bun haaix nyungc haih laanh zuqc Tin-Hungh nyei zien kuv fienx. Weic naaiv yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Gong-Zoh 11 zaang naaiv duqv gorngv mengh taux Bide zunh doz fai porv mengh gorngv mengh taux Ko^ne^li^atc nyei jauv-louc, hnangv haaix nor Tin-Hungh hnangv nor longc ninh zunh kuv fienx bun Ko^ne^li^atc mbuo nyei hmuangv doic, weic zuqc naaiv deix fingx, naaiv Ko^ne^li^atc mbuo nyei hmuangv doic se benx Janx. Weic naaiv ei I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh nyei leiz, ninh mbuo maiv haih caux Janx hnangv Ging-Sou gorngv. Cingx daaih buatc ndau wuov ninh mbuo gorngv diqv dien Bide, nqemh Bide zunh kuv fienx bun Ko^ne^li^atc mbuo. Yiutai Mienh maiv bieqc Janx nyei biauv. Ei jienv Ging-Sou gorngv, zeiz nyei fai? Yiem 31 yiemc gorngv, ei Yiutai Mienh, da'faam Bide porv mengh, ninh mbuo gorngv, meih bieqc Janx nyei biauv, ninh mbuo yaac maiv jiex gaatv nyei leiz, meih zungv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Ei Yiutai Mienh ninh mbuo maiv bieqc Janx nyei biauv, dongh mv duqv jiex gaatv nyei leiz, ninh mbuo maiv caux ninh mbuo jiu tong nyanc hnaangx. Naaiv se benx dorngc Yiutai Mienh nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv zeiz oix bun ganh fingx mienh daaih benx Yiutai Mienh. Tin-Hungh nyei mouz deic se oix bun Janx duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Maiv zeiz oix bun Janx ganh fingx mienh daaih benx Yiutai Mienh. Hnangv yie gorngv hungh heic nyei zeix se dongh naaiv. Tin-Hungh maiv oix mbuo Iu-Mienh mingh benx Janx yangh yinh, fai Tin-Hungh maiv oix yangh yinh daaih benx mbuo Iu-Mienh. Mv qiemx zuqc maiv longc jienv. Maiv gunv mbuo benx Iu-Mienh fai yangh yinh, fai benx Janx, Janx-Taiv, fai benx Janx-Zei, maiv qiemx zuqc Janx-Taiv oix zuqc mingh benx Janx-Zei, fai Janx-Zei oix zuqc benx Janx-Taiv. Mv baac dongh longc jienv jiex, maiv gunv Janx-Taiv, Janx-Zei, Janx yangh yinh, mbuo Iu-Mienh se qiemx zuqc kuv fienx, qiemx zuqc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se domh eix leiz longc jienv haic dongh naaiv. Tin-Hungh oix Iu-Mienh, Yiutai Mienh, aengx caux Janx ganh fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, hiuv duqv taux kuv fienx, zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Naaiv se dongh nyei eix leiz. Mv baac Yiutai Mienh ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei loz-leiz, zorqv ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz daaih hietv hnyouv camv jiex ndaangc, an jienv longc jienv jiex ndaangc, cingx daaih dangv zuqc Ziouv nyei kuv fienx maiv haih mingh taux ganh fingx mienh. Weic naaiv ninh mbuo nqemh Bide, gorngv deix Bide, weic Bide hnangv jangx maiv ei jienv Yiutai nyei leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih nyei fai mbuo Iu-Mienh nyei leiz dongh dangv jienv bun mienh maiv haih sienx Yesu? Maaih Iu-Mienh nyei leiz haaix nyungc leiz fai? Mbuo zoux haaix nyungc longc jienv jiex ndaangc dangv zuqc mienh dongh oix sienx Yesu zungv maiv haih sienx, maaih nyei fai? Fai mbuo zoux haaix nyungc jienv jiex ndaangc dongh maiv zeiz yiem Ging-Sou nyei waac njaaux, mv baac benx mbuo loz-hnoi douh zong nyei jauv, loz-hnoi nyei leiz fai haaix nyungc leiz dongh zoux jienv jiex ndaangc zoux bun mbuo haaix jangx bun mienh maiv haih daaih taux Yesu? Se gorngv hnangv naaic, mbuo oix zuqc guangc nqoi naaic deix leiz. Mbuo oix zuqc guangc nqoi naaic deix jauv, maiv gunv benx longx nyei jauv, mv baac se gorngv laanh zuqc Ging-Sou nyei waac, laanh zuqc kuv fienx, bun mienh maiv haih taux Yesu, mbuo zungv oix zuqc zoi guangc. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei leiz longx nyei, ninh mbuo ei ninh mbuo funx, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv, Yesu porv mengh Tin-Hungh oix ninh mbuo guangc nqoi deix jauv. Weic zuqc Yiutai nyei leiz nyei jauv maiv bieqc mingh caux Janx jiu tong, maiv caux Janx jiu tong nyanc hnaangx, weic zuqc bun ninh mbuo haih maaih uix. Naaic deix loz-hnoi nyei jauv, ih zanc kuv fienx daaih taux, se gorngv naaic deix dorngx hietv jienv jiex ndaangc, bun ninh mbuo maiv haih caux Janx jiu tong, bun ninh mbuo maiv haih mingh zunh kuv fienx. Weic naaiv Bide cingx daaih jiez gorn porv mengh, zueih yietv zueih nyeic porv mengh naaic deix jauv. Bide jiez gorn zueih yietv zueih nyeic nyei gorngv taux naaic deix jauv. Bide zunh nyei doz fai porv mengh nyei waac yiem 14 zaang mingh taux 17 yiemc. Naaiv deix sic mv zeiz yiem ninh ganh oix zoux. Nzunc zunv se Tin-Hungh biux mengh bun ninh hiuv duqv. Ninh ganh mv baac benx yietc dauh dongh ndaangc naaiv ninh mv baac benx Yiutai, hietv naaiv norm dorngx leiz jienv haic. Ninh maiv nyanc haaix nyungc maaih uix nyei jauv fai ninh wuov maiv zoux nyungc leiz jienv haic. Mv baac naaiv norm ziangh hoc Tin-Hungh biux mengh naaiv deix jauv. Naaiv deix kuv fienx nyei jauv se mv zeiz dongh nyanc hopv nyei jauv. Kuv fienx nyei jauv se dongh naaiv. Bide zunh doz porv mengh. Da'yietv ninh hiuv gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh buatc hinc yaangh nyei sic. Yiem gorn jiex daaih mbuo duqv gorngv ziex norm leiz-baaix, ninh buatc hinc yaangh nyei sic yiem guaax tin-dorngh njiec daaih, maaih kuaaiv ndie nor, hnangv nor, yiem naaic gu'nyuoz ndie maaih saeng-kuv ziex nyungc nyei liuz, maaih waac maaih yiem Tin-Hungh mbuox ninh gorngv hnangv nor. Tin-Hungh mbuox ninh, Tin-Hungh bun cing-nzengc, maiv dungx funx maaih uix. Maiv dungx funx haaix nyungc dongh Tin-Hungh bun cing-nzengc liuz maaih uix. Se gorngv mbuo oix nzutv zunv nyei domh eix leiz naaiv norm dorngx nyei hinc yaangh nyei sic se dongh naaiv. Yiutai Mienh maiv dungx funx gorngv Janx maaih uix. Yiutai Mienh oix zuqc zipv ganh fingx mienh se cing-nzengc nyei fingx. Se gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo cing-nzengc, se gorngv Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo, nzaaux ninh mbuo cing-nzengc, Yiutai Mienh oix zuqc funx cing-nzengc, maiv dungx funx ei Yiutai nyei leiz, leiz-fingx gorngv Janx se maiv cing-nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie oix zuqc funx ei Tin-Hungh funx, maiv zeiz ei mbuo liuh mienh funx nyei jauv, maiv zeiz ei mbuo loz-leiz fai douh zong funx daaih nyei dorngx, funx daaih nyei jauv. Haaix nyungc loz-leiz, haaix nyungc douh zong nyei jauv funx daaih, mv baac se gorngv maiv doix Ging-Sou nyei waac, mbuo oix zuqc zorqv zoi guangc mingh. Hnangv Ging-Sou mbuox Bide gorngv, Tin-Hungh funx haaix nyungc cing-nzengc, maiv dungx funx maaih uix. Se gorngv Tin-Hungh funx Janx se benx cing-nzengc, dongh Tin-Hungh korv-lienh hnamv oix ninh mbuo duqv njoux nyei mienh. Yiutai Mienh, Yiutai, Bide mbuo, gong-zoh mbuo, sienx Yesu nyei Yiutai, maiv gunv ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz nyei mienh, oix zuqc hnangv naaic funx gorngv Janx, maiv gunv ninh mbuo maiv jiex gaatv, maiv gunv ninh mbuo maiv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo yaac haih cing-nzengc duqv, ninh mbuo yaac haih duqv Tin-Hungh korv-lienh duqv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv benx yietc norm dorngx longc jienv haic bun taux meih caux yie. Mbuo maiv haih funx ganh dauh nyei ziangh maengc hnangv wuov hnangv naaiv ei mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh haaix dauh nyei ziangh maengc, se gorngv Tin-Hungh korv-lienh haaix dauh nzaaux daaih cing-nzengc, mbuo yaac fih hnangv oix zuqc zipv yaac laengz wuov dauh nyei ziangh maengc. Bide gorngv naaiv deix jauv Tin-Hungh mbuox ninh, oix bun ninh bieqc hnyouv yaac goiv ninh bieqc hnyouv dorngc nyei dorngx, yaac tengx Yiutai Mienh bieqc hnyouv caux jienv. Liuz mv daan naaic hnangv, Ging-Sou yaac gorngv mbuox yiem 11 jiez gorn mingh aengx gorngv Singx Lingh mbuox ninh. Bide yaac aengx porv mengh gorngv, Singx Lingh aengx mbuox ninh gorngv, maiv dungx ngaih aqv, maiv dungx samh soqv nyei. Mv baac zuqc hiuv gorngv naaiv deix mienh dongh ninh mbuo daaih taux naaiv, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih taux naaiv, meih zuqc gan jienv ninh mbuo mingh weic mingh zunh kuv fienx tengx mienh. Maiv gunv ninh mbuo benx Janx, mv baac ih zanc Tin-Hungh oix ninh mbuo zipv Yesu. Bide oix zuqc hnangv nor gan jienv Singx Lingh dorh nyei mingh. Singx Lingh mbuox ninh, yaac dorh ninh mingh taux Ko^ne^li^atc mbuo nyei biauv, mingh taux lorz taux Janx, tengx Janx, yaac caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo nyanc hnaangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx longc jienv haic nyei zien kuv fienx. Mv maaih haaix nyungc haih laanh duqv, mv maaih haaix nyungc leiz, mv maaih haaix nyungc douh zong ndongc haaix jienv haih torngv zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv Tin-Hungh nyei kuv fienx se za'gengh benx kuv fienx dongh mingh taux lungh ndiev mouz laanh mienh nyei maengc. Dauh dauh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Bide se gorngv hnangv naaic, se gorngv Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun wuov deix Janx hnangv mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc wuov zanc ninh bun mbuo nor, yie fungc haih laanh Tin-Hungh? O hnamv nyei mienh muoz-doic, Bide porv mengh taux naaiv deix jauv cuotv daaih se yiem Tin-Hungh daaih. Ninh maiv haih laanh Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv haih laanh Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv gunv Yiutai fai gong-zoh mbuo, Yiutai nyei Janx dongh sienx Yesu ndaangc wuov deix, maiv kangv oix bun ganh fingx daaih sienx Yesu. Gorngv Bide, hemx Bide, nqemh Bide, maiv ei Yiutai nyei leiz, mingh caux Janx jiu tong nyanc hnaangx, mingh caux ninh mbuo dorh ninh mbuo mingh sienx zoux haaix nyungc? Bide gorngv, naaiv deix sic yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv Tin-Hungh bun Janx sienx Yesu hnangv mbuo sienx nor, mbuo hnangv haaix nor haih mingh laanh Tin-Hungh duqv? O hnamv nyei mienh muoz-doic, kuv fienx maiv maaih haaix dauh haih laanh duqv. Maiv maaih haaix dauh baeng haih laanh duqv. Maiv maaih haaix norm guoqv haih laanh duqv Ziouv nyei kuv fienx. Maiv maaih haaix dauh hungh, maiv maaih haaix dauh ziouv yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix dauh zienh haih laanh Tin-Hungh nyei kuv fienx, haih laanh Tin-Hungh nyei zien leiz. Maiv maaih haaix dauh ndau wuov baeng, maiv maaih haaix dauh jien ndongc haaix hlo ndongc haaix maaih hatc maaz yiem naaiv baamh gen haih laanh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maiv haih laanh duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx, maiv haih laanh Tin-Hungh nyei zien leiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv henv jiex, haih mingh dongz ziex norm guoqv dongh benx ndau wuov janx-baeng nyei guoqv. Maiv gunv ninh mbuo hoic sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz dongz nzengc ninh mbuo nyei deic-bung, mbaang nzengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv henv jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv mbuo ni baamh mienh mbuo hnangv haaix nor laanh duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx? Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hnamv taux mbuo Iu-Mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo se hnamv mangc gaax, dongh mbuo zoux nyei jauv yiem naaiv mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc leiz fai maaih haaix nyungc dongh bun mbuo laanh zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx maaih nyei fai? Dongh bun mbuo torngv zuqc Ziouv nyei kuv fienx, mv haih mingh taux dongh maiv sienx nyei mienh. Meih bun nqoi yie caux meih mv deix sienx Yesu nyei mienh zoux nyei jauv, wuov mv sienx Yesu nyei zoux nyei jauv, liuz zoux bun mbuo hnangv nor maiv haih caux ninh mbuo zoux doic. Zeiz nyei, mbuo baamh mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv haih zoux zuiz, dongh Ging-Sou hatc mv bun mbuo zoux, mbuo maiv horpc zuqc zoux. Haaix nyungc dongh benx zuiz, haaix nyungc dongh benx ndo wuov maiv horpc nyei jauv, mbuo oix zuqc bungx yaac maiv horpc zuqc zoux. Mv baac mbuo aengx haih caux dongh maiv sienx nyei mienh zoux doic. Dongh maiv sienx nyei mienh, mbuo oix haih caux ninh mbuo jiu tong, haih duqv caux ninh mbuo, haih bun ninh mbuo duqv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx duqv nyei. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, longc jienv haic nyei dorngx se dongh haaix? Longc jienv haic nyei dorngx se dongh naaiv: Tin-Hungh oix bun mouz laanh mienh sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv dungx bun haaix nyungc leiz, haaix nyungc douh zong haih laanh zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz. Tin-Hungh yaac maiv oix bun Yiutai Mienh nyei leiz, jiex gaatv nyei leiz, laanh zuqc ganh fingx mienh, dongh mv zeiz Yiutai Mienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc Bide porv mengh taux naaiv deix jauv, bun ninh mbuo mengh baeqc gorngv, maiv gunv mv zeiz Yiutai Mienh, ninh mbuo yaac haih sienx Yesu duqv nyei. Maiv gunv ninh mbuo mv duqv jiex gaatv nyei leiz hnangv Yiutai Mienh, ninh mbuo yaac haih sienx Yesu duqv. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc hnangv haaix nor ei Ging-Sou nyei waac, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv dungx laanh Tin-Hungh. Mbuo maiv haih laanh Tin-Hungh duqv. Weic naaiv setv mueiz daaih laengz zingh Tin-Hungh oc, Bide zunh doz porv mengh naaiv deix jauv. Setv mueiz Ging-Sou zuangx mienh haiz liuz naaiv deix waac hnangv haaix nor, Ging-Sou gorngv ninh mbuo maiv maaih waac gorngv aqv. Jiex daaih maaih waac nzamc, maaih waac gorngv, maaih waac mv nangc bieqc hnyouv mengh baeqc, maaih waac gorngv Bide, mv baac Bide buangv nzengc Singx Lingh porv mengh naaiv deix jauv benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei zien leiz. Weic naaiv gorngv ziangx liuz zuangx mienh haiz liuz naaiv deix zien leiz, ninh mbuo maiv maaih waac gorngv. Ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac se hnangv haaix nor? Se benx kungx ceng Tin-Hungh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix yiem Tin-Hungh daaih nyei gong nor, mienh muangx haiz liuz kungx ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh hnangv. Maiv maaih waac gorngv, maiv maaih waac daanh, maiv maaih waac laanh aqv. Mv baac daaux nzuonx ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv naaiv deix jauv, se gorngv benx Bide ganh hnamv oix mingh caux Janx jiu tong, Bide ganh hnamv oix mingh lorz Ko^ne^li^atc mbuo caux ninh mbuo nziaauc, se gorngv mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nor, yie hnamv daaih setv mueiz zuangx mienh yaac maaih waac gorngv, maaih waac gorngv ninh maiv haih zipv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou gorngv setv mueiz ninh mbuo maiv maaih waac gorngv, kungx ceng Tin-Hungh hnangv. Liuz ninh mbuo yaac gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh yaac bun Janx haih goiv hnyouv guangc zuiz duqv ziangh jienv. Hnangv naaiv Tin-Hungh nyei za'eix longx haic aqv, haih bun Janx daaih goiv hnyouv caux jienv sienx Yesu, zipv Tin-Hungh nyei za'eix bun Janx sienx Yesu. Mbuo maiv haih maaih waac gorngv aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se longx haic nyei za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh, longx haic nyei fangx zeiv, weic zuqc naaiv deix Yiutai Mienh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yiem naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo jiez gorn zunh kuv fienx jangv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei zien leiz duqv taan cuotv. Zuangx mienh haiz liuz maiv maaih waac gorngv, daaux nzuonx ceng Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh nyei za'eix, a'hneiv zipv Janx yaac zipv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, juangc jienv laanh ceix laanh, laanh taaih laanh, laanh korv-lienh yaac tengx laanh. Naaiv benx fangx nzueic haic nyei fangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc fangx yiem Iu-Mienh nyei mbu'ndongx zeiz nyei fai? Mbuo oix buatc naaiv nyungc fangx, naaiv nyungc jauv yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh nyei hnyouv, se maiv maaih waac gorngv, kungx maaih ceng Tin-Hungh, kungx maaih a'hneiv laengz ceng Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax, naaiv deix Tin-Hungh nyei zien leiz, Tin-Hungh oix Yiutai Mienh caux Janx juangc jienv benx yietc fingx mienh, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnamv Yiutai Mienh, Tin-Hungh yaac hnamv Janx. Weic naaiv fih hnangv nyei, mv daan Janx naaiv, mv daan mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh yaac fih hnangv. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh mbuo lomh nzoih hnamv mangc gaax. Yie ganh nyei nza'hmien buonc, yie oix mbuo Iu-Mienh yietc zungv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei zien leiz, lomh nzoih sienx kaux Yesu, yaac lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv longc jienv haic nyei domh za'eix. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, mbuo se hnamv mangc gaax oc, maaih haaix nyungc dongh mbuo Iu-Mienh nyei jauv fai mbuo Iu-Mienh nyei leiz dongh zoux daaih jienv haic, fai mbuo Iu-Mienh nyei douh zong maaih nyei fai? Haaix nyungc dongh zoux daaih jienv haic, zoux bun Ziouv nyei kuv fienx maiv haih mingh taux ganh dauh nyei ziangh maengc, fai bun mienh daaih taux Tin-Hungh aqc haic nyei, mbuo oix zuqc guangc nqoi. Haaix nyungc zoux daaih bun mienh maiv haih sienx kaux Yesu, fai laanh zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo zaah mangc liuz buatc liuz, se gorngv maaih nor, mbuo zuqc guangc naaiv deix jauv. Maiv gunv nzunc baav buatc haaix jangx longx nyei, mv baac mbuo zuqc guangc naaiv deix jauv. Yiutai jiex gaatv nyei leiz longx nyei weic Yiutai Mienh, mv baac deix jauv laanh zuqc ganh fingx mienh fai laanh zuqc Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh, bun ninh mbuo maiv haih sienx Yesu. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, ninh mbuo maiv horpc zuqc aapv ganh fingx mienh jiex gaatv nyei leiz. Weic zuqc jiex gaatv nyei leiz maiv zeiz bun wuov ganh fingx mienh duqv njoux. Duqv njoux nyei jauv se sienx kaux Yesu hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, mbuo Iu-Mienh nyei leiz maaih haaix nyungc leiz dongh mbuo hietv hnyouv longc jienv haic, zoux bun mbuo gorngv haaix dauh sienx Yesu oix zuqc ei jienv nyungc leiz zoux. Se gorngv mv zeiz ei jienv nyungc leiz zoux nor, mv funx wuov deix benx sienx Yesu nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv benx baamh mienh yiem baamh mienh daaih, mbuo zuqc faix fim. Sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh oix bun mouz laanh mienh sienx Yesu, haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh oc, bun mbuo za'gengh a'hneiv bun Tin-Hungh dorh mbuo hnangv Bide nor, bun Tin-Hungh dorh ninh nyei maengc. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh, yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ninh cingx daaih cuotv mingh tengx Ko^ne^li^atc mbuo, gaamv mingh zunh kuv fienx mingh taux Janx, maiv gunv dorngc Yiutai nyei leiz, mv baac ninh a'hneiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh dongz meih nyei hnyouv, bun meih oix zuqc zoux nyungc baav weic bun mienh duqv njoux, tengx mienh, haih bun mienh duqv sienx kaux Yesu. Maiv gunv haiz maiv hungh hec, mv baac gunv muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo gaamv duqv cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, gaamv duqv haaix nor, gaamv duqv dorh mienh sienx Yesu, gaamv duqv tengx mienh, mv dungx bun haaix nyungc laanh mienh, gaamv duqv dorh mienh, gaamv duqv zunh kuv fienx, gaamv duqv zunh Yesu nyei kuv fienx mbuox mienh sienx Yesu. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo Iu-Mienh yietc zungv duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Liuz nor bun mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ndaangc setv mueiz oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Tov Ziouv tengx yie mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, mv dungx bun yie mbuo zorqv haaix nyungc longc jienv jiex ndaangc Tin-Hungh nyei kuv fienx, fai zorqv daaih benx longc jienv nyei dorngx haih laanh zuqc Ziouv nyei zien leiz, bun mienh maiv haih bieqc taux Yesu, fai dangv zuqc mienh maiv haih hungh hec bun ninh mbuo taux Yesu nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih tengx yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang haih hlo faaux yiem sienx fim, haih dorh mienh sienx kaux Yesu camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.